Liuk, sak, sak, liuk. Buat sipah sih ya. Ini sih, oke, sip. Sip. Oh, ini lebih tuh. Terus jetuk. Tuh, bejang. Tuh, semua niki, aduh, Surya titiang sareng sami luar biasa. Akhirnya polih malih ngayah setelah 4 tahun yang lalu. Dan acara tigang sasih di jaba mangkin linggih, linggih, linggih. Aduh, aduh. Binamone penumpangnya sing nang tempat. Terus menek truk. Sebenarnya tegenahe ampun lingah, walaupun medeke lebih liu, lapangan voli bak parkir. Sandiang nempuke uli diglot. Nggih, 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 nggih. Sabar, Pak, nggih. Tumben ben ada Calonarang. Dan niki buyak ujan, lon. Becek. Ini len uyak penonton begitu dibuka Bali kembali untuk melakukan aktivitas seni dan budaya, astungkara iraga nyidang pekedek pekenyum. Oh, anak kaget nih, suud ngupin suling. Yeh, teka. Yeh. Nih, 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 ada, ada, ada. Apa, apa, apa. Ya, awang, apa, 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 apa. Nih, nih, ambil, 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 ambil. Nih, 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 nih. Tuh, luwung ini dadi pergina, suud tak senagih, ya, betul, ya. Yang mere tangkil di puri tuh, mere enggak, tuh, misalnya aja. Kopi napi teh, Pak? Napi ja wenten di puri tunas, tirta wenten, nggih, tunas. Yang penting seger. Nah, tuh ngranang seger, yang penting otaknya tuh ruwet-ruwet, tepur pikirannya ruwet-ruwet kalau. Yen otaknya berpikir ruwet, kayang batis lemet. Orang kena bebai, orang ngamah liak, jaman jani liak sing nu ngamah jelema, liak ngamah pulsa aja. Liak ngamah paket gitu jani. Nu sing ada liak ngamah jelema karena zaman sekarang liak berpikir ngamah jelema karena jelema liu adalah korban COVID-19. Bisa liake kena tracing. Makanya raga berpikir hidup di Bali jani yen tutang tradisine kone ruwet, ane ngorang ruwet nyen. Nah, iraga otak ruwet. Ketiang besarine kenanange bidan yan, yan sengap, yan, yan anak Bali, dengsap iraga magama Bali, dengsap iraga magama Hindu, apa pun ngajak seni lan tetamian leluhur, jangan kita pernah lupa dengan warisan yang sudah diwariskan kepada kita. Jadi satu. Ben pidan iraga nak Bali sap ken warisan Bali, kayang te beraga dadi jelema apik, apik kum. Betara dipertanyakan, zaman jani gitu. Betara angon satu. Wah, apa benar Tuhan itu begini? Ah, Tuhan ada di mana-mana. Tidak perlu kita ke Pura Dalam. Pura Dalam, orang Pura Dalam. Tuhan ada di mana-mana. Di rumah saja kita sembahyang sudah cukup. Karena Tuhan ada di mana-mana. Betarané kéto milih berpikir. Men ci uli jumah sembahyang, nah jumah ké betampi ongkos. Halo-halo to. Iraga kadang-kadang besuat jani. Kenehé ngajiang agama bisa-bisa salah memperlakukan proses agama, karena agama nika berproses. Agama nika adalah perilaku. Kéngkén iraga yén petani maagama, agama di carik anggona, isin carik anggon persembahan, yén nelayan maagama, isin pasih anggon persembahan. Yén nak di gunung ya, isin gunung anggon persembahan, karena yadnya merupakan persembahan yang ikhlas. Apa yang kita punya, apa yang kita miliki, itulah yang kita haturkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Minjam-minjaman jani dong, yadnya buahné bepir. Yén pidan nu sentul. Ini ngalih sentul kéweh. Anak cerik nawang sentul ya. Nawang sentul cerik jani jebuk. Gatep. Jani mamané kepir. Buahné buah pir, makala bungut nak jani katos-katos. Yén pidan nak cerik-cerik menyonyo. Apa rena kén méméné guguna. Dé, jemak kéné, Dé. Nya, Mék. Jalan. Nyampat, Dé. Nah, Mék. Umah piringé mula. Nggih, Mék. Karena ijih nyonyon méméné bakat jani jerik-jerik, lekad méméné sibuk. Di kantor, sing maan cuti. Susu sapi, Bang. Makala jelemané cara sapi sautné. Umah piringé lo. Terus sampi sekarang. Dé nyampat lo, Dé. Tinggi aja sampi nih. Karena iragané hidupé perlu dibuat praktis, gelis, dan efisien. Makanya cara pidan, ciri-ciri pidan, cingakin alit-alité pidan, dija ada bani ngajak rama, sing ada bani. Zaman jani biar, "Dé, nguntul." Jani kita ngomong, "Dé, oke, bro." Nanang lu bro-broan. Pidan masuk di sekolahan. Alit-alité, beli sareng sami, gaé PR. Nulis di muka, anggo kapur guruné. Sepuan nganti bungut guruné uyak kapur. Hapus, sret, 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 sret. Hapus. Yén jani lén, asal bo lebihan kén 30 menit ngajin WA-né guruné. "Bro, kiap, bro." Guruné bro, bro. Makanya jani guminé répot. Cerugan niki, Bendung. Ada kejadian kuning, ampura niki. Tiang bukan melakukan pembelaan, tapi melakukan sebuah penyadaran juga. Tiang dadi guru, Mas. Ada guru pas push, ada murid pas push up, njekina palané. Bes ruweté otak guruné, Mas. Amat iat-iat bangka muridé jani. Guru udah besik, murid 700. Ajak satak gén ja bangsat. Stres guruné. Apa beli ganti ke 700? Apa nak jangan, apa nak bangsat maksudnya? Apa nak jangan percis tiang, mobil jangan pidan masuk jam 9. Jam 9.30 pada sisi. Bolos. Biasa latihan manjat, udah tembok. Asal takoné cuma kena nangis. Adi tidak mulai. Guru rapat. Seken rapat. Oh, adi terus rapat. Nah, terus ada pertemuan. Panak jangan begitu jadi. Masuk deh, sing, Pak. Adi sing masuk. Gurunya sibuk. Nang ujung-ujung ada pertemuan, Pak. Iraga inget pecang kéné san bu pidan gitu bukan sing mani ngopak. Ujung nyaman pidan tuh tak jajah-jajah ya guru asal bawa tinggal munyin guru. Eh, Pak PMP teko, Pak PMP teko, Pak PMP ada. Sing nawang ada guru pidan. Sing bani nyaman ada nerama pidan. Nama bapak siapa? Sing bani tulah kon. Apa tulah tuh batis di nas, nas di batis. Terus lagu nasional lo, kaki di kepala, kepala di kaki lo. Nyanyi bapak nih, jateng sing bani. Ini zaman jadi teng teng teng. Oh, depan anak ngap ngap, bawa ngap, bawa ngap. Depan anak. Karena aja-aja ini tuh. Makanya zaman pidan panak zaman jadi cerik-cerik jadi jedok macam-macam. Kisi-kisi ngoto di ngap. Cerik-cerik jadi matané di HP, kupingné midahan. Pura-pura sing ningeh, walau ngerekam. Cicing ning HP gén amah kéto bé lagu ngomong jak konané panak daging sedang main HP. Cicing ini jeg HP gén, pada di HP ka cicing ini mani. Pas lagu balik sinetron jak konané majalan panak di samping. Ih, inan cicingé mabalik sinetron, gitu ya. Berarti panaké ningeh uling duni to. Ini bajak konangé, ijep do gotong royong yén bu bisa intip jak panaké gitu. Nah, jamané jani kéwala da iraga lek, da iraga kiba, tetap harus membimbing generasi muda untuk menuju apa? Bukan menuju jalan yang benar, tetapi menuju arah yang lebih baik untuk kemajuan kita di Bali ke depan. Men jero niki Tumpek Landep, bo mulai pelan-pelan, uling ngotonin montor, banyak ngotonin keris. Banyak to, pidan keris naké pidan to. Era zaman pidan, penjajahé jejeh jak keris nak Bali, karena keris nak Bali sakti-sakti. Masa penjajahan teka, sing banga mantenin keris, jangan dicabut, itu barang berharga, bertuah. Kanti mengkarat kerisé. Jadi harus coba cabut. Iraga masih ngelah keris, harus saya cabut-cabut. Bisa gitu prostat ya, nah. Harus saya cabut-cabut, tapi saungné da milah ngalih saung, saung to ki nanggo, nah, yén kaget sing cocok, mari cilian. Ini wénten malih, wih, rombongan saking geng konsumsi. Sudah lampu merah, kok merah, kuning, hijau. Ini semangatnya, ini ngelah nyamai tompel, jalan kono, Pel. Kada, Pak. Ring penabuh, kénten anu, kénten, nggih. Siap dengan bidang. Bang, kénten, Bang. Ah, oke, Bro. Ya, ada apa? Sehat? Aman? Ya. Bagaimana keadaan demo yang kemarin, sudah selesai urusannya? Sudah? Sudah. Sudah. Sudah selesai. Berarti mengerti tentang demo. Tapi harga minyak goreng sudah stabil ya? Sudah. Nyambung kalau saya ngerti itu loh. Tapi kalau Pertamax-nya naik gimana? Ada perkembangan lagi? Nah. Nah, ya. Segera, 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 ya. Nggih, niki, nggih, segera, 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 nggih, nggih. Niki, niki. Apa? Nggih, terus. Oh, kru tiang ini. Sing lagaé pang mangken harian masih dong. Ih, megamel lah kayak di pungut lo balik. Kasih tahu dia megamel, kasih tahu, kasih tahu. Megamel, suruh megamel. Megamel. Suruh megamel, megamel ru gitu, megamel tuh gitu. Ayo nak megamel. Ayo, sareng sami, hah? Penabuh sareng sami megamel. Liau. Hebat mentalnya. Mana dangnya kita, Bu? Salbo megai petani di besuut gitu ya. Bukain nang seken tuh. Boy loli. Yan kadi punapa sira, Yayi? Ada cuma cang kéto bin puané ngaben. Kéto-kéto, Bu, ya, kagéngkén bapané stroke. Wah! Terus yang tadi kumpul di tengah tuh. Tadi gitu? Anu isolasi ya, montor. Aduh. Tumbén man ngatur ayah di puri luar biasa, dija bé ngalih pemandangan kéné sing man. Luwih kéto, tinggal di dini raga ngredek di Merajan Agung. Wah. Ada ini penerbangan jarak jauh tuh. Apa dah? Kedatangan. Kerauhan. Tuh, kedatangan. Aduh. Jadi ngigel di puri. Ayo ngene sing ordot lah. Kena boleh aku. Lumajang adut ini. Nggih. Ini, wah. Oh? Ah, sayang aja panakné. Masa saya luwung cangnya datangnya? Magenep beliang. Apa beliang? Lembu ada. Cing, cuy. Bangga di mana tuh? Oh. Pokoknya jani luar biasa. Oh, nunas sugra titiang menawi anggo puri, anggo jero, anggo griya, anggo griya, Ratu Ida Dané sareng sami sané wénten riki ring Banjar Pano Aji. Apa? Pano Aji. Apa gong aji? Pengaji. Hah? Awak di Banjar Pengaji. Sisa nawang. Banjar apa? Banjar. Ejeng, ejeng aji. Nah, kalau dini pejeng itu ibu nih, dini aji nih. Ini pejeng aji itu ibu, ibu pejeng. Ini pejeng aji. Di keluarga pejeng ayah, Ben. Ini pejeng ayah. Ayah sang. Maka dan ini luar biasa ngatur ayah Tegalang bukudan tiban kagak senden man mai. Biasa ini boleh banyak kan? Ané teka mesti sabang liu do. Itu biasa ngigel kelod kéné. Wah, jadi dini ngigel di kéné. Jaba Merajan. Jaba Merajan. Puri Tegalalang. Wow. Puri. Apa teka puri apa? Puri Agung. Pejeng Aji. Pejeng Aji. Kayakné. Semua tuh. Kayakné. Ini mari do hebat. Nggih. Pun madastar bin maelem. Sugra tu. Sekan elem. Elem ing. Ing merambut. Dia sabar tuh dia. Asané cangé mani narang tuh. Ada yang bisa keris cuma. Aduh. Tanggal dari ini puri di Pejeng Aji. Pejeng Aji. Nggak luar biasa niki. Suksma titiang ring angga pura niki sampun ngicén titiang atur ayah. Wih, luar biasa. Dija ci pin ngalih tuh penontonnya berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lat. Kelas ekonomi. Bedén melinggih. VIP, VIP khusus nih. Eksekutif. Bedur. Kelas lat. Selat tembok. Suruh di LP. Atau bin kelas utara. Iya. Bedur. Wah, kéngkén kapal roro. Siap, siap. Kita nyebrang ke Lombok. Wah, bikul-bikul di itu, yo. Bikul orang sih. Kenapa? Dua hari. Ini ada di itu, Bro. Wih, baru tongos vaksin nih. Saya tongos vaksin. Hah? Eh, tinggal nih bojog. Oh, tinggal bojog ini? Sing! Tinggal ada kan gitu. Ci orang aja bojog yang malah. Adi bisa tinggal ada. Iya, tinggal, tinggal itu tinggi. Nge. Bu, Bang, ngedekan tiang nomor satu, Bu. Tiang kedua, dia menang, Bu, menang. Udah tinggal. Tinggal. Tinggal, tinggal. Tiing, lakar ni tiing. Kan tiing mabungkus tu. Tiing, nge. Tawang si belajar. Ting. Ting. Ting, tiing. Ting, ting dah tu. Tiing. Tiing. Saling. Saling. Ge. Ge. Geraha. Geraha, umah. Umah, caling ni. Macaling ané aéng-aéng. Betul. Berarti yang ada jero mangku betul itu macaling berarti. Caling ni akah liu. Wah, kesehatan. Perawi. Apa? Oh, mungkin perahu. Lu ngicau lagi. Wah. Wah, bedene pri, pri, pri. Ketimbang cara dadong dia. Inggih. Mau balik cara ibuan, mau balik bondres di bajar. Iya, takon, apa kedek kemarin? Mana bongol, di lengah, di nak dua, mula beda. Kalian menjadi lemau. Yang saya nak dua, kena si ada ipan si jani. Nak dua tu paling anu sayang, nak bidan awak ci dadong-dadong, cak umur dadong cak 103 tu. Kan nuai ke hidup kok. 103. Dia di jauh tinggal dia nang encak paman bertakon, dadong cak musik. Maksudnya? Lalu dia tembok di ganggang. Dia tembok si taulian. Baru pernah kan aman. Seret, ngejer apa batisnya sih, Pak? Ada nak lewat. Dadong, kemudian toh. Nggih, dadong encak. Mau jalan malu mau kena bilang-bilang pura-pura sing encak lah. Nyoba sing encak, sing kena-kena, lah, lah, lah. Ayo, kena-kena. Pangulung kamu, eh. Yén dadong cang encak langsung cuci kaki. Cuci kaki, ya? Asal bau belus, batisnya berarti encak. Nah, itu encaknya sibak. Sungguh sibak, belus batis. Nah, kéngkén batis dong, apa makan encak, eh? Mana ini sing tadi nginang nak lingsir? Yang sing ada nak lingsir, kan ada lagi. Maka nak lingsir sebagai batok orang tua, sebagai batok. Noro ana sing angwe angkel ikang apa nayo. Artinya sing ada luwih tresna nirama dengan panak, beda tiga kurang, suat tiga kurang, ada mantan kurang. Nah, yang suat tiga tuna, ada mantan tuna. Yang suat tiga rama, sing ada istilah mantan rama. Ada sayang rama, kira wangi. Ngici, jadi naik. Latihan menyayang rama, baru pelih rama, mesti pacak cuma ini. Boleh bidan sing ngencen, anak sing bejut, anak sing dia, anak sing mengkalang. Weh, bocor. Apa sih? Nanang cang nakal, kan? Nakal, ya? Bukan dari tengah basang memen, guys. Sai lolong. Iya. Sai lolong. Oh, iya. Bini ono. Nah, nah, sing bejut. Tawang. Tawang sing namanya? Tawang. Ini dia. Lengar. Tapi nanang cang mulut jak bangke, ya. Tapi tawang dia. Kopler tidak. Asik kopler. Codet. Codet tuh kadang-kadang pun mengeluh gitu, nah, mau, mau gitu, menanah gitu. Masa? Prek, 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 menanah. Gimana dong? Si Didi belum di bahasa nenek, ya? Gitu. Berarti oleh nanang, si nakal dong. Tapi yang kita malahan sayang, nanang, jadi lahir ramo, lagi, andal ci toleng nganten. Nu ada tugas ramo adalah ada sebuah dharma ramo, reno ring putra. Nu wajib orang tua membayar utang pada anak, adalah ci nu renguang ci, kanti ci metatah, kanti ci nganten ramo lah tanggung jawab. Yén bo ci nganten, muadeng swadharmani ramo reno ring putra. Kewajiban orang tua membayar, kewajiban putra reno ring ramo, kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Maksudnya? Makanya jadi ci mau nganten sing mau dari Natal ibu. Benar jurang nang. Nih, janganlah pis, barang ini pis sana. Ini orang lagi itu sampah di pis mau panak-panak sih, Bang. Karena mau lapis mau bisa oleh kain. Kene mau sih benar nih. Nang, nih nak tugas saja nih mang di nang pis. Apa nih nang nang itu nih. Ya, nang mau mati itu dasar tiba, payu dasar tiba. Nang nang kita nanti. Tahu. Nang nang jaga kau sih nyak, mau tahu sih nyak. Tinggal nih si omong. Nang, nang, ini nanang jani, oh? Cang sing dia kengken. Ini pis apa aja nang. Udah beluang dong. Sahur nih nang ini. Sahur. Sing. Eh? Mau baju pis? Pis nyuin cuma. Udah baju pis. 5 juta kan nih. Masa sing ini dengil no? Dengil ya. Tadi kita nih. Kok di long dulu? Mana nang long dulu kayaknya mas sahur jeneng. Kalau memen cang kita ini pis men. Sing kita boleh cang. Tadi sing boleh nih. Bongol. Maka itu raga nyayang, oh, dong lian salah, besik, anak untung, mana wangi? Mémén aja tuh, nah. Ini terus susu nih, kayak tong. Iya, lengeh-lengeh nih. Wak pengantin, sing dadi ngidih beli susu. Sing. Wéh, yang pengantin, ci mang ini nama, baru benar. Anaknya benar susu. Ici, ci, bukan ci, ini kurang-kurang ci. Nah, sing cang kena mana mémén aja gitu. Maksudnya, ya? Mengkelo tu umur ci bawa wayah ni, anten ni, bawa nama kan, mémén cucu, bawa kan. Cucu kan dia umur tu kan, sama bawa lu utang air, bingung gue. Memang, lu mulut cek salon pegawai bank ci lo. Bang, bang. Bangsa. Lu masih ngerti jangan dua, nak dua, apa ada sih orang yang panjang hidup ni, apa ni? Perhatian. Angkali ada nak dua, kan tanya, nasi mé. Pemodaan ni, mé. Yang kira jemaah yang masih Kéto ngajar rama, kéngkén rama ci sing bangga, menetepus ke jumah. Ngéné medang kan. Mula kencung kéto aja lagi nyang hidup panjang. Maka belajar mengurus Kéngkén jalan hidup tuh pang panjang. Kéngkén. Tuh, kena penyakit pikun. Tapi gitu. Bapak jangan mati kena pikun. Maksudnya enggak? Sama ya. Oh, dia zaman. Dia pikun. Pikun kenapa kebis? Makanya kita nak dua, udah lah tugas dua. Udah. Lima tugas dua. Bus. Apa sih ada ucapan sama mertuakan? Apa? Tugas orang tua adalah melahirkan seorang anak. Di dalam melahirkan? Di rumah sakit. Penuh di rumah sakit. Bidan tuh, bro. Wih, cuma jangan nak di bandara melahirkan. Di bandara. Bukannya aja ke rumah sakit, kurangnya mikir melahirkan, tahu dokter. Bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, ketuban, lalu melahirkan. Ketuban jauh. Maksudnya air ketuban. Oh, iya, ketuban itu. Iya. Sing. Adan yé, yé ketuban, bojog. Yé nyong, yé nyong. Oh, berarti sing anget. Iya. Nyong. Nyong dong, nyong. Nyong. Bungut kan, nyong. Nanti orang nyong, nyong. Beda juga. Iya. Nah, ini sih bungut jadi. Makanya tuh, kalau sang menduakan. Nomor dua tuh kecam sang mawé dina jana. Tugas orang tua adalah memberikan makanan dan minum yang sehat terhadap anak. Pang sing lekad panak utang di tong sampah, lekad panak utang di bed-bed, lekad panak utang di medan di tukadé, pang sing gitu. Apa karena bisa lekad di bed-bed ya? Apa karena bisa lekad di tong sampah? Ada gitu? Iya, karena dia nasi nawang proses pembuatan mempengaruhi siklus kelahiran. Maksudnya? Dija yang sogah isi malu di WC, yang sogah cemani di WC penyakit. Iya, nembang ngaé panak di WC. Di WC nyakit. Iya, nembang ngaé panak di tukadé. Di tukadé nyakit. Iya, nembang ngaé panak di bed-bedé. Di bed-bedé nyakit, seru misalnya kali di danau ngaé panak. Di danau, di danau, Kak. Danau tempe. Ayo, gua mau jadi danau kan itu. Sama danau tempe. Ayo, ayo. Kuyu jalur ya, kira pada cangkemmu. Oh? Liwat cangkemmu kan koneng covid. Iya. Serem-serem, yo. Asal liwat kiri-kiri punya ada-ada itu. Sisip dah, ya. Tak cuma liwat kamu. Masa? Mau kakap sekat bismillah. Mau kakap. Cengcenan mau kakap. Tome juga. Mau kakap. Serem kuntilanak itu. Jadi saja kuntilanak itu. Makanya tuh dari sang mau apa tadi? Mau dina jana. Nomor dua ada ucapan sang mangupadyaya. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan pendidikan terhadap anak. Pang sing awak niki gedé otaknya nol. Perlu ajaib. Ajaib, makanya Kéngkén cara nak Bali ngajaib. Iya, zaman bidan ini ngaji. Sing ada nak ngaji ini madan Betara Brahma, ini Betara yang guru sing. Oke, kan? Main banten, ada. Apa canang, Dek? Apa canang? Unggah itu, Dek. Bapaknya dari sini, Pak Ulun Paduka Betara yang guru. Nawang apa? Oh, dari itu Betara yang guru. Oh, gitu? Oh, pidan. Mamula nyo, sing oleh mamula nyo, cara mamula nyo adalah kéné-kéné sih gitu. Oke, kan? Ajak mamula nyo. Main, main, Dek, mamula nyo, Dek, gandong, Dek, gandong. Ajak mamula, dia magandong, Pak. Banyak magandong, buah ini, Pak, Pak, ini nepuk kéngkén cara lagu. Oh, gitu caranya, Pak? Iya, makanya proses di Bali itu ono proses lelaku. Makanya zaman bidan nak tua, bidan nak tua jadi melihat. Tuh, melihat. Apa bedanya? Nak tua bidan jadi bu mati. Nak tua jadi nu ya tua. Sing gitu maksud saya. Yén jak nak tua bidan tuh ya sing rungu, kéwala ya rungu. Yén zaman jani ya rungu, kéwala ya sing rungu. Ah, bolak-balik belek. Bolak-balik kalau melihat kan. Apa? Yén bidan ya sing rungu, kalau rungu takon mah ini di jaban, di purian takon mah yén bidan ngelap anak sing ada paling bedik papat. Ayo, tidak ngelamane asal ba panak nyak pesu. Ngalih ngidih nasi dija ke kena ya sing ngeremuang panakne. Asal panaknya pesu. Demen atine. Yen jumacane asal ba nyak pesu. Dadi ba panak. Asal ba pesu, dadi panak. Dan berarti kumpulnya. Lho, aku pesu. Lho, iya dong. Sing maksudnya apa dong? Sing dong, asal ba pesu ya, dadi panak. Ya, bilang sing nyak pesu, sing mana? Apa dong? Coba bilang. Ya, jauh tuh. Makanya zaman bilang pesu kan panakne demen batin yo. Karena dia sing ngitung udah darah, kalau panakne itu mulai pewarak, pasane manide ke pisago. Kalau zaman bilang ini tembok nang ini kuang uyah mo, ini uyah nang mo, silo aja bawang mo, ini bang bawang, yang bang dia uyah, ini mesti peltas semua zaman bilang. Zaman jadi nggak saling paden. Don rumah cari ini mesti punya juo. Tahu mo. Oh, ini juo mo, konen masalah kuang mai gua bemor. Makanya gitu, zaman bidan tuh gitu nasi rungu, kewala yo, rungu. Rungu, rungu di jauh, gawang bagi seordo, rau, undo lah, bedeng dia. Terlalu berano, nung, bungkung, bedeng, bungkung, bedeng, mending, mending, ratu suwun, medal, sekarang bodoh, menjuk itu, ngungkul, ngungkul, semua apa, terkapal, dan kecosok, jadi nang kecosok, gambar, sang suara, mending, gitu, zaman bidan, iya, sing rungu, kewala, iya, rungu. Iya, sing mau nih, awak. Sing menik, apa gue, demenik, begini, sing tadi. Wah, besar main mau minta dong, dong, nih, nih, sekali menik, menik. Bener, milu di pulau pusat sing perakat. Tadi gitu, nih. Asal menik tukangnya. Wih, menik, ngomong apa? Sing tok, cik. Ini masa dia ngomong deh, ya. Mesti orang perakat, ya. Asal menik. Terus kalau menik, pun. Sing maksudnya pelingin ini mau perakat. Oh. Karena kalau yang perakat, makanya tuh, iya, sing rungu, waduh, iya, rungu. Iya, iya. Zaman jadi melihat, zaman jadi iya rungu, kalau sing rungu, bisa contoh nih. Tepuk tangan ngeling, "Ye, Gus, ngeling, Gus, main aja ibu nih, Gus nih. Main, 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 main. Ini HP ibu, apa nih HP ibu?" Boken balik HP, wah, sing kali itu, Bu. Panak nih yang mau balik film jorok, yang mau balik film kekerasan, sing ada ngeruan, akhirnya kayak mental-mental anak zaman sekarang, dia pintar tapi etika tidak memiliki. Belum, belum biasanya belum macam, Bu. Asal bodalan di Pura Pusat, Pura Dalem kan lu udah mainan tuh. Oh. Itu main-main, main-main, asik main HP. Main ke pura, main. Main ke pura, main. Nah, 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 main ke pura. Ambil apa, pesol, pesol. Iya, wong yang rayu dong. Aku ke pura, gue nunggu pesol, itu apa, pesol? Nah, udah mati panah. Ya, bayar sandang siapa, main-main ini bayar beras. Yang bayar begitu di pura, nguyong. Pak, tema apa nasi, Pak? Oh, iya. Ini mulai tuh, ini ngambil main HP, ini mulai ngikut deh, tema. Cai, kok jipit panahnya. Oh, iya, kan? Jangan boleh tadi jipit panahnya, dong. Mau tembak nasi, Pak. Mau nembak pistol. Nyai lengah. Tadi orang kurang gitu. Mau pistol, dia panahnya sih tembakan, nanti coba martabak, bilang, "Sing amah panahnya." Meliang lengah, pistol, ya, sing tembak. Makanya tuh, nah, orang rungu, ya, sing rungu. Anggal ini perlu rago dari orang tua tuh mengawasi anak. Anak tuh sing pelih, rago nih harus kali bijak. Anggal tuh nomor telu, nomor empat. Ada ucapan saya nanya sekarang. Tugas orang tua adalah mengupacarai anak. Anggal rago di Bali tuh paling basang, dia tuh upacara magedong-gedongan. Uling dija nak upacarai? Dija upacarai? Di Panggulan lekat di bumi. Bang Jepok. Wih, nak Bali tuh lekat pang-pang. Jago tuh nggak sundang apa-apa tuh, gua kan nenek nih. Sing lekat-lekat ples gitu. Oke, kan? Manusia Bali lahir empat kali proses. Apa sih? Lekad uli di kamobang kalawan kamopetag, terjadilah pembuahan, kayak upacara magedong-gedongan lahir pertama. Nomor dua. Lahir dari rahim seorang ibu dadi yang mana badan lari. Oh, malah lari. Sing dadi kena ada. Iya, iya, nah, jadi kalau lekad bagian ada. Sing dadi sing tukang buan, sing yang mau kepus pungsus, sing dadi kena ada. Oh, lari, lari. Iya. Lari. Ini, kengken nih. Oh, ning, karena jah ning. Jah ning, jah ning, jah ning, dadi. Jah ning. Kening. Janing, janing, dadi lari. Janing, janing, janing. Janing, janing, dadi lari. Adi bisa janing, janing, dadi. Cening. Adi bisa cening. Cening kan sing dadi jah nening. Jalan kuda, cetak. Awak cowoknya singkat sih deh. Sing jani bener, Ji, mana ilmu cocoklogi tuh. Mana cocoklogi? Cocoklogi. Tuh, yang modern, lain kedua, lain ketiga. Lahir dari pesan sulinggih. Dari sulinggih? Makanya kayaknya upacara mau gendong, mau bunuh-bunuh, lahirlah dari pesan sulinggih. Jangan pesu. Ini mulai pesu, ya? Ini mulai pesu. Itu namanya, kita kan itu Pak, pacaran main. Main di dunia, nah. Ini mulai main, ini mulai main. Itu jangan dulu lah, kayak. Ini tadi sobo nih. Ayo, aku kita main, dah. Ini lah. Kok dari mai, Bok? Mai né pesu dah bojog. Pesu dah bojog, jangan, jangan. Bener, mai né pesu dah né. Aja mai pesu né, kalau kita. Mesti dah pesu apa geger? Konen ini sebenarnya bakso. Tadi bakso nih. Konen makelo sebenarnya. Rasanya makelo sih. Malah di kompor ibu tuh. Sebenarnya ibu biasanya pengkelo apa kejap, kedek tuh gizi mana itu kayak meledak sih rasanya. Pesu, maksudnya gini. Yang cina, yang lo tidak pesu, benarnya cina mau orang. Ini pesu. Yo. Sing pesu nih. Mencelep ya ini. Mencelep tuh mau ya. Mai pesu. Ini bisa di belakang, betul. Betul, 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 betul. Ini lah. Kamu celep, mai. Makanya betul ini. Dia mencelep, dia pesu. Dia mencelep. Oh, ini. Pura-pura aku sing ningal, bukan bekedek, pura-pura aku sing ningal. Nah, bekedek. Ini perlu. Kéné, kéné. Pan nawang ci atur dalam pementasan. Yén setiap pementasan, yén kunci tekau pecah, berarti pesu. Ci sing tekau pecah. Ci. Ci. Tuh, ini bisa pesu, nah. Coba sedikit. Bisa sing nawang, kecuali cang mengeluhkan ci, berarti pesu. Cang ada mengeluhkan ci kan sing. Cang mengeluhkan ci, cang wani. Maksudnya cang sing ada ngibo, bang, sing ada. Cang ngibo, cang wani, Bapak. Sing ngomong benar. Cekodo apa nih? Mau atur, dia kali kena kéné nih. Maksudnya sing ada sing cekodo kali kan? Ini kali. Bukan kamu kali kan? Kan kamu tuh utus nih bojog. Sing utus bojog, terus cekodo. Gua kali kan? Cing, lu mau jadi apa? Kawan ini budi nih. Kawan, kawan, kawan. Ini mah kawan budi nih, kan? Budi sini. Apa? Apa pulau? Aduh, apa sih kawan ini? Cang, orang, hui, caplek, iya. Iya, belakang. Ada tali. Ini ya. Cang antung ibu ke mana? Ih, lu antung ibu kan? Lu masa ada gitu. Sugih langsung. Ayo, genep dia wacah dulu. Oh, jangan dibaik, beli. Sigi. Ya, nah, konden ada nyatuan jiwa, dan si pesu. Iya, sering kok. Nah, jangan ada, sing kenapa su? Ada sogok-sogok, su, ya. Yang si mau belas ini berarti si, nah, dan ada orang ini, si 13, nah, begini. Wih, boleh, nah. Gue yang ngomong di pos kami, nih, bos, nah. Sing itu maksudnya. Ini pementas, nah, orang sih atur pementasan. Siap. Dia pergi game, baru pesu nih. Nah, sing ada orang game. Wih, ini cari samsat game, celok langsung. Samsat, lihat tuh bojog. Ini bisa nyelok, samsat. Kamu ke siapa yang jalannya? Iya. Game, gitu. Dan kamu udah jalan. Tadi udah. Panggil, kan? Berarti sih, kalau iya. Sombong, sombong. Ya, sombong, sombong, iya. Iya. Betul sih, sombong, iya. Sing ngerti. Wah! Lo nang kok, kok. Terus ini. Terus salah. Terus. Apa? Begini, begini, begini. Begini, begini, begini. Dia atur, dia atur. Banyak, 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 enak kali itu, taruh kalau mau ke terawal kau. Dia walek sih bunyinya. Siap, siap. Hah? Ya. Ya, ada. Nih, ada. Iya, ya? Hah? Iya. Saya coba lihat. So, mulai kumat. Lajeng boné ada gambar, ada tanda tinggal, ai. Cek, lihat, sapu, doang. Cek. Boleh jujur. Jangan, boleh jadi. Hah? Sing ada masalah pun. Kan gua berangkat, apa kan? Subuh kan? Gua berangkat kan, apa kan? Subuh latihan kan? Bo. Ya, ya, bo. Kan ini sih udah kali ya. Pasti gua namanya. Wah. Udah. Boleh, Mama, boleh, Mama. Salam. Untuk saja, Mama, salam. Ini di mana sini? Ini Mama lagi salam, ya. Jangan jatuh. Udah sing lemo sekali. Bungut ci bersaing. Kenapa? Ya, masih. Kenapa gitu, eh? Dia nggak takut sih, nih. Bener, bener, gitu, gitu. Itu, itu. Ini sih, wani nih. Sané ten ngiring, ten wénten kepentingan, menang gitu. Sampun lewat panggung niki. Mana berjalan? Duduk, duduk. Duduk. Bapak ini arahnya jadi tengah. Iya, ini lagi. Duduk, aku, dados. Nih, maju, maju. Udah, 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 udah. Baju coklat dah, baju coklat. Baju coklat, masuk. Ayo, Bang. Masuk, sini. Sini, masuk. Ya, masuk. Masuk. Mau, mau, masuk apa dimasukin? Aduh, kan celepang. Bahasa Bali di bahasa Indonesia kan lihat artinya. Kalau mencelep apa celepang? Apa celepang main gitu. Nggih, alat bangga terti, nggih, bangga terti. Bang sami polih nonton, rahayu, ya, nggih. Nggih, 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 dah, nggih. Berarti suba bangun, tadi masuk, tadi masuk. Mau bangun tadi yuk, masuk. Sing, nak bau. Oke. Tuanku terus. Tuanku Imam Bonjol. Hei, kalau bola nih. Oh, enak, tabur. Di pengabuh niki ring Sekegong Gurnita Mancanegara. Jawa. Apa? Sekegong. Kak Sedo apa dah? Kak Sedo. Ah, Panji Kuning. Awak, ki Panji Kuning kok nanti. Bayu kawin. Oh, adan Sekegongé Garmo Winangun. Nah, adi gedé bol liak, bo. Darmo Winangun. Darmo, bo. Darmo. Oh, Darmo. Darmo Winangun. Darmo kebijaksanaan. Winangun artinya wi, beli. Nangun. Semangat. Semangat. Jadi wi bangun semangat. Ya gaul tuh kunci. Wi bangun semangat. Darmo. Sarapan pagi. Sekegong wi bangun sarapan pagi. Tadi dia udah nih, Sekegong Darmo Winangun, mangga niki ngamal ke bungut kucit niki. Niki, terus kalah dengan menu. Sekegong. Ini, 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 ini. Tadi melihat warna ini, coklat. Ini namanya coklat, ini kopi, ini strawberry. Ini dan nanti nih, Benyang yang kasih kado. Siap, ini. Siap. Pulang, pulang. Ya, Om, ayo. Om, ya, Om. Iya, ada Om ada. Ayo, sini, coba. Sini, bangun, bangun, bangun. Ayo. Bangun, maju, maju, sini dulu, sini. Ya, pintar, Cok. Ya. Demo sudah aman, ya? Itu caranya. Ayo, Cok, Cok, sama Om. Si mula menakutkan itu. Itu kan semua resep, sih. Kan berasa. Jelek. Hah? Apa? Saya nggak mau apa. Minum-minum, kan saya nggak. Sing jangan, serem. Ngomong, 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 ngomong. Ring Sekegong, Darmo, Winangun. Nih, Mas. Terus, mengapa? Ini, ini, ini. Mau cium, makan. Oh, itu ini madah di PJ ngaji. Pantauan di PJ kreativitas. Hijau. Langsung ambil. Ini, ini. Ayo. Lumampas dira soal dunia. Wah, ada kebocor. Dunia danau. Marah apa buahnya nanya? Bukan yang suud, bin lanjut. Tabungnya nama disuri. Ngomong, Dik. Ada. Ini bocor impor. Bocor Bali nih, Bos Wan. Bocor Bali, kan? Ci dadong, ci besu. Sing ada nak bocor kéto. Adanya dong. Ayo, bocor kéto. Yang bener. Oh, yén bojog itu ngomongnya bojog. Yén bojog. Yén bojog, bo ngomong bojog itu. Mana? Saya menerjemahkan jadi, cara di toilet, nah, cara di toilet. Iya, nak Wayan Dito, nih. Wah, Man Wayan Dito. Oh, Wayan demen kéné-kéné. Oh, gitu. Ada yang sing ngerti. Oh, negakin motor. Apa negakin Wayan? Apa negakinnya? Apa? Emek. Saya ingat ya. Wow, metabang. Ulung. Ini. Bisa ngerti? Ngebuat misalnya jalan mana dua nih. Oh. Oh, jalannya mana? Ngabut, ngabut. Mek. Mek, mek. Baca. Coba baik, mek. Wih, baca. Masa? Mek, bisa. Beli, beli, mek. Oh, oh. Kamu beli? Beli motor Yamaha baru. Apa belinya? Fazzio, malah, malah dulu gua ambil, nang. Apa itu, nih? Fazzio, ya. Fazzio, sing Fazzio. Fazzio. Jadi Fazzio beli tampilan Mio S papat. Padahal liu ya. Di kulkasnya pasti cair. Cini, Ci, coba kali ini. Cepat saja. Masa? Masa bisa jalan. Apa ini, nih? Jalan, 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 jalan. Sini, sini, apa, apa? Sapat, sapat. Sini, berapa? Ubud, Ubud. Jalan aspal. Oh, jalan aspal, ya, bener. Oh, kalau nggak ditanya, kenapa? Di jam berapa? Jam putus, jam berapa, ya? Kamu jam berapa jam jalan? Jam 6.30. 6.30 jalan? Boleh kan? Jam berapa ini? Jam 6. Ya, jauh, Cek. Tiga, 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 berangkat 6.30, jam 6 ke sini. Buat ibu, eh. Jam 6.30 berangkat, ini tuh jam putusnya. Ya, gitu. Mungkin ya. Jam kesehatan. Tadi siap? Makan dia jam leci sama kau ini tuh. Berangkat jam 6.30. Jam 6 ke ini, gitu. Mungkin ya, mana? Cuma ini udah jam, oh, jam 6.30 mangan, saya gitu kan. Hah? Bukan, ini jam 6. Ada bisa? Mati bener aja, eh. Mau kayak gitu cepat dari motor, Ci. Masa? Ah, sing, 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 ini. Ada gitu? Mepet motornya. Cepat lah ini. Cepat. Wih, ada orang tidak lewat. Salah. Jalan yang dua tadi. Set, tarik set. Kemarin luwung tuh. Si POS cepat hari ini. Cepat hari ini. Masa? 4 bulan main cepat hari. Ini kali. Ya, lalu itu. Ini nak bayar 4 bulan kita lihat. Cepat, cepat. Oke. Eh, jangan ada. Bu pelayan paling cepat. Eh, tapi DP paling mudah, jadi ada nomor gir, gir ketika cok atau sekali ke pemain motor dia apa tahu lagi. Aja no, tang ini macam telepon aja, man lo deh. Enggak. Ya, payu kita di Puri, ayo lo deh. Tahu ini bau ini liwat di sektor Lona kan. Ini juga, yang liwat yang belum sektor ini kan bel. Oh, mungkin sih. Liwat di sektor lah, bisa ada. Lo deh, jangan boleh sektor. Tapi telepon sih nanti. Yang ngebel. Maksudnya ngebel ini. Ding, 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 gitu. Sing dibel, kalau lajeng. Ini sing di mong sing nawang lu. Sing nawang semua ngajak bergojok, sana sih. Masa? Aja. Oh, benar sih, Bang. Di pojok. Aja makan duit segitu caranya. Pengen? Wah, wah, saya mau pernah, gitu kan. Baik, baik. Lu jani, berkok, kerjaan. Promen, snack, lu mau putih, kerjaan. Pengen, udah. Eh, udah, Bang. Wih, boleh sih, udah. Makanya aku belajar, aku, ai, ai. Oh, pengen? Kita, ai, nggak ngomong, kerjaan, ayo. Hah? Itu, ini, ini, ini. Di mana, mana, ini, kerjaan. Wih, boleh, wah. Dua, dua, sampai ngomong, kerjaan. Pengen, ya? Aja sih, udah, ai, kerjaan. Pengen, ya? Pengen, ya? Ayo, jangan ngomong, ini, kaplok. Salah, pojok, eh. Apa, usaha? Pengen. Ai, ai. Cicing tuh ya. Macan, macan dua. Macan, masa? Macan selem loh. Hijau kan? Enggak, nengil ya. Oke, kan? Tahu ya, di sini berokok nih ya. Makanya di sing ngawang-ngawang. Kalau tadi bojog tuh pengliakan paling digete kan tuh. Kalau dot tadi bojog di inan anu, ci jadi belajar liak ngidang. Mau kejar manusia ngidang larang daripada pengliakan yang ngidang mati kan kena. Benangnya manusia ngidang mati kena saat itu dia ngidang dari dia. Sing ane bau dadi ni, ane pelih dadi beneh. Ini model. Makanya ci benang ya, beneh majang liak ini kan. Jumah ke dadi. Sing belum sing jadi ke semua. Jumah ke tu ane madan ketek, ane madan karangan semua. Hah? Ada ane madan pohon, pemuhun itu. Ada itu pemuhun ya. Bener lah pasti campur. Ini kan semua. Pelih, ada paling angin tu semangat, ada angin semua, angin tu semua dong. Ada penunggun karang gitu, di belakang ya, alih setengah mata ulin pohon aja penunggun karang jongkok apa di tengah ya. Ya dot si mas penunggulan, dot si, ya dot si dari bojog, silakan jadi ban busung. Lah, alih ingat aja lah, dot di song aja lah. Ya song sih bojog tidak di cicing. Nah, oh, ini, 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 silakan. Nah, masih busung rumah malu. Songnya mbah bayu tidak di bojog. Maka sekes kayak gitu. Itu kan wah, silakan ini. Ya, memang lima sih. Malam, lo kan. Bukan nih. Jadi ngomong di jero maro tuh. Wah. Nah, jero bojog. Ini nuding ci bojog. Siji. Engke lima ci nuding. Ini. Mai ci nuding mara dua, mai beng kelu tuh ci nuding kelu ada nomor 10. Nah, jago. Ini mau. Dari bojog, mas program di pohon yang bahmo. Iya, berada di celeng. Iya, dong, dari celeng, patut celeng, jadi man bojog, anu busuk. Brahma panugrahan. Pas lantas. Ora di Jepang. Aku ngerti kan sekarang, Pon. Makanya itu, yen to tidak diceleng, celeng jadi manusia. Coba mau lima kepala, dah, cara mana kepala mau plak. Ini lima. Sip, itu munyi cara ngedang tenges, ini ngedang tenges. Kan kucing butuhan dong. Ada dong, sama nyoba. Coba. Boleh, Cang. Alis ragan antara pohon, pohon aja. Pohon karang. Iya, di tengahnya. Ke pohon. Oh. Oh, di tengah. Tuh, oh, banyak keluar. Kenyang lima gemelang, kalau gemelang dong. Berarti cicing. Iya. Ulu di semer. Apa di semer? Ada semer di tengah-tengah. Ulu juga dong. Sing panjang ulu. Makanya sing orang gumi lubuk. Jelema bungut otomatis. Sing tadi kenalan betul, Cang, ya, bebas. Cang. maikan. Nah, iklan. Hah? Lupa. Nah, yang ini maksud caranya jadi kan itu maksud sebenarnya kayak dramanya. Iya. Tiga Bolinas Pemberkatan, Tiga Bolinas Pemberkatan, itu ngawak gede. Oh. Ini kan ada mangku kegiatan. Punya. Tadi. Oh, anggalé gitu. Itu udah tadi di mana peliangan. Anggalé cara jani kanti penyahan di mana gumi di Kediraja. Mana? Ini yang mana? Lalu kata dia. Lalu nanti dia indah di mana dia. Anggalé di mana gelar dulu ada si anak raja no. Itu sih ngomong sampai aku pungut sih. Bulan guru. Ngelarang apa? Ada lu, ada si anak raja no. Woi, lihat. Main-main ya. Halo? Halo? Halo, sana? Kamu galak? Tukang son. Lihat kita. Main cepok kita main-main, mencret kita. Jin epek dong, jin epek. Epek dah, itu lagi. Epek, epek. Gitu. Lur bae, oh. Epek itu, itu. Berarti seorang suami. Mi, mi, mi. Selalu di Tegalang. Wah, wah, wah. Iki ring Pejaji. Ji, ji, ji. Jakarta Bali. Li, li, ah, li, naik pajak lantang, li. Sampunang, lho, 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 lho. Lho, lho, lho. Sampunang kerja-kerja. Ya, ya, ya. Jangan capek-capek. Eh, eh, ah, li, emang. Ayo kita begadang. Dah, dah. Tidak akan pernah mengantuk. Tuh, tuh, ah. Li, li. Para rerama makasami. Ni, ni, ni. Yén ada di nonton. Oh, oh, oh. Sampunang galak-galak. Lah, lah. Ah, lengkap beli mek tu. Lah. Kau tu. Menjaga-jaga, makan liar, liu mesti orang. Ini caranya, vaksin juga di buat kesenian. Mau kecaan. Kecak, cak, cak, kecak, cak, kecak manis. Kecak, kecak. Aku tuh kecak apa ya? Kecak. Iya, pindah di Tegallalang, ingin sing nawang bumi Tegallalang. Janger, liu nih tukang suling, janger nih. Lancing lanyar pamulane nyandak gading. Lancing lanyar zaman kidong tahun ane madan 70-an janger nu ini. Cangi cangger neng seng. Ijo ada gending cangi cangger. Cangger orang di Madura. Madura beda. Seng, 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 jangger. Janger. Bisa orang janger ya? Waduh, bisa. Ah, itu sih. Kecak ya. Molo jangger. Eh, kecak. Ini, yang kecak kan mau ning janger ke lu. Yang kecak ini posisi. Ini jangan mau. Ini yang mau. Ini cerita limo dia. Di bagian dia aja. Malu apa lagi? Ini yang limo. Oh, ini. Sing. Sila bagian sing. Lah. Itu itu aja nih. Oh, dulu orang ini itu nah ya. Ini, ini bagian sini. Ini pasang gede itu. Oh, pasang, pasang aja. Ini bagian. Bagian nyambung. Bos yang ini. Nih. Bong, bong, bong. Sing dong lu jangan. Bong, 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 dong lu. Bong, dong lu. Kedua dong. Bong, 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 bioktar. Dong lu. Di bioktar ni lu. Nih, bong, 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 bioktar. Motor ni. Bong, siap yuk. Bong, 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 bioktar. Motor ni. Si motor ni maksudnya. Bong, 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 bioktar. Ya. Bong, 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 bioktar. Bong, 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 bioktar. Bong, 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 bioktar. Sing menang, orang itu benar. Itu benar. Bong, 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 bioktar. Bong, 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 bong. Wah, itu mau gimana? Jago tuh mesti segala macam gitu, ceng ini. Iya. Bong, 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 bioktar. Bioktar. Bong, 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 sakde. Sakde. Sama, sing milu, sama, sing milu. Mati tinggal dok, dok. Udah sama, sing milu. Dia mau sama, di budaya, di balik ini. Sama, sama, terus sudah jadi, kan? Sakde, ya, ya. Sakde. Sakde. Pung gembung, yuk, tar, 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 yuk, tar, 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 sakde, de, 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 sakde, de, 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 sakde, de, du, de, du, de, du, de, de, du, de, du. Nah, ini mah gampang, bocil, eh. Buang ini, Cang. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Kita kejar pungut, eh. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Du, de, du, de, du, de. Sing, itu mati, kan? De, de, du, de, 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 malu. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Sing, itu lakuan. Nah, ini dia, de, no. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Du, de, du, du, de. Itu ngalih sandal. Santai itu. Santai ya. Gua ngerti, cang belum nyana jernih. De, de, du, de, du, du, de, du, de. Coba beda. De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, de. Dah beda, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, de. Dah beda, du, de, du. Kene, kene geraknya, kene. De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, biong, biong, biong. Sak, de, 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 de. Sak, biong, sak, ego. Hai, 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 hai. Tapi sih cuma gila, deh. Fight, fight, fight. Seven. Ada tuh bahasa Inggris, fight tuh, fight, fight, fight. Ingat, udah. Fight. Fight. Udah bengong. Fight. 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 Hijau tuh. Oh, main. Gigi tuh naik. Ayo, sang, ayo. Fight. Fight. Nah, jauh kan. Rumahnya kan, ini bangau langsung. Di mata hari itu ada yang mau tuh, Bang. Di mata saya ada. Jadi gitu. Saya ada bangau ya. Fight, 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 fight. De, du, du, de, du, de, du, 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 du. Sabiang, sak, lagi. Sabiang, sak, sing, sing, dewa, sing. Dewa, sing, bom, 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 le. Sabiang, sabiang. Sabiang, sak, sabiang, sak. Is, ling, tong, ling, ling, tong. Satu. Dua. Ada. Benteng, Bro. Dua ini, Dang. Ngoyong, Ci. Satu. Dua. Satu, dua, tiga, empat, lima. He, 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 he. Lah, kemo. Hah? Lah, kemo. Sing, Ci, lah, kemo. Lah, kemo. Pungudi, ya. Pungudi ini, Ci, lah, kemo. Sang, lah, kemo. Hei, hei. Adi gitu, di. Lah, kemo. Lah, mana kemo? Nah, ngomong lah kemo. Jangan, jangan, kemo. Pesan dahannya tadi. Hah? Iya, nah. Oh, ini, ini, ini. Nah, baju coklat. Ini baju coklat, ini, ini. Nah. Eh, eh, eh. Lah, oh, sing tadi. Nah, itu lawan. Lah, kemo, mana kemo? Nah. Mana kemo? Nah. Bo. He, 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 he. Jadi kemo ini. He, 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 he. Dah, bo, bo, ingat dia. Kenapa? Ring Windu Segara. Darma Winangun. Darma Winangun, siap uling kembung. Dung, uling, uling. Nyén ngubar. Adéng nih. Pong. Ini malu dia kecap. Bisa, bisa. Bisa sih, kan? Ya, slow, ya, slow, ya, slow. Iya. Aduh, kena kita dua. Nih, nih, dia kecap tuh, Bang, ada kobok, di kobok, kodok nih, malu. Malu, bok, saudara. Oh, bisa, dah, bisa. Ah, iya. Masih tajam nih, kan? Pong, kita balik pertama, sudah menurut Pong. Oh, berarti orang yang menulis misalnya di pom bensin tuh tukang becak. Ayo, namanya. Nih, udah yang ini. Pong, pong, pong. Tadi pong, pong, pong. Ada cumi, pong, pong, pong. Pong, pong, pong. Yuk, siap. Siap, siap, siap. Yuk, tar. Bén. Eh, bojog. Bas makelo. Ini, dot sedih, dot sedih. Udah wadah. Eh, dulu deh. Wah, Pak. Satu. Yuk, tara, tara, tara. Yuk, tara, tara, tara. Sa, de, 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 de. Sa, de, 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 de. Sa, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du. Yuk, yuk, yuk. Sa, de, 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 de. Sa, yuk, sa, e, du. Hei, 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 hei. Tuh, gamelan Betara mau bagi ke kiri tuh, apa? Eh, Persilangan. Eh, Pak De, Pak De, Pak De, Pak De, Pak De. Tidur, tidur. Oke, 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 oke. Eh. Aduh, aduh, aduh. Udah, loh. Bisa sih, cari berapa tenang. Kok bisa gitu? Naik Sang Hyang Iswara, mungguh bertenang-tenang. Oh, nah. Sing ngerti. Nah, nah. Nah, aduh, Betara. Betara. Nah. Boleh kena endi? Ini kena apa namanya? Boleh dia kena. Oh, ini kena. Gedik nih, oh. Ini apa nih? Dong, baik, baik, baik. Sip, tuh gede, bojog. Apa yang kena sini, silakan, Bu. Apa? Hah? Apa ini? Tenggen. Ojo, cang. Daripada cang dia sing gangguan. Oh, tanpa gigi. Ada apa gimana? Bertemu dan lemu dan. Oke, ini masuk, mangkin, masuk, mangkin. Bang, ngomongnya. Mengerti kan, Seto? Nih, celana jadi tengah. Kecamatan Bupati Badung ini kan. Nah, gue beli aku. Awal bilang sulit. Udah, tuh, tuh, deh, tuh, deh, tuh. Sabiasa, sabiasa. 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 Mundur itu. Sabiasa. Sabiasa. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hei, hei. Hei, hei. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Hei, hei. Hei, hei. Ding, dung, dung, ding, dung, ding, dung, dung, dung. Sabiasa. Sabiasa. Baik, di dia aja, di dia aja, berapa di dia aja, baik. Tadi lumayan, udah. Jange, jange. Sing, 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 jange. Sing, sing, aduh, gimana sih? Sing, jange. Sabiasa. Jauh, jauh, jauh. Sabilang entut. Seliok, ya kan? Sabilang entut. Seliok entut. Roti, roti kembung, roti kukus. Semamang itu. Kopi pahit, isin roti, enak sekali. Jalan jauh, majangé. Sadia antara. Jangi, jangi. Ini zaman kidang gitu. Ada ini pokok, contohnya, jangi, jangi. Gampang lah, lén di jalannya. Jangi, jangi. Jangi, jangi. Terus yang lén. Bélo dah dia. Oh, ini bélo dah tuh. Sing bélo dah. Yang bélo, yang bélo dah. Ini jangi. Jangi, jangi. Jangi, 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 jangi. Ayo, ayo. Jangi, jangi. Jangi, jangi. Yang sing jangi, sing ada jangi. Ini apa, Dok? Jangi, jangi. Ini kabarnya ini kena jangi. Jangi, jangi, Jo, jangi, Jo. Jangi. Wong nih. Itu jangi ya. Dah, ini jangi bidon ada yang kena bidangan. Langsing lanjar pamulané. Langsing, langsing lanjar. Bontok, bontok. Iya, nak dandang nih. Berarti bawa? Itu cakep milu motor naik lebu tuh. Hah? Begitu boneka motor, kan itu liwat lo di mana? Mencelep ke as motornya, menggetep di namanya. Don dada. Sing lo dari mana? Hah? Mas lo. Mati, don blundung. Don dadape. Don dadape, don dadape, dan di bang kambing. Yang gending. Don dadape, don dadape, lum lum gading, lum lum gading. Pana, pana biu, pana biu di kedaton, anak liu lo menonton, sing pesu-pesu, culuk sing pesu-pesu, bungut cangé bo kenyel. Kan misi culuk sebenarnya. Itu misi mau bilang jangan tadi. Dia ngumpul dulu itu. Sing adi ya sana dulu ini. Mungkin dia masih apa serempet emek dulu. Jani, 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 jani. Aduh, ini kita. Ini apa nih? Eh, kakak. Masuk, silakan. Ompel yang nggak sama, serok. Ciri bumi antos sanget, bereng. Muncul di antos sanget. Dia ketengah ke salon. Ada. Si nenek nemuan dunia, bang, sing di dulu, sing engke. Itu sih, man. Leket kene gigit ya. Adi, Adi, cara garasa bukan itu. Keren. Cang, cang, ada, ada gitu, cuma gitu, gitu, cang. Hah? Iya. Né atmané dongkol sih. Né pipah bungut né, bu beneng kok bungut. Adek. Kita lama gak ketemu. Akhirnya tali kasih pada malam hari ini mempertemukan dua keluarga yang lama terpisah. Oh, Dan atas sumbangsi pemirsa masyarakat Tegalalang, kedua kubu sudah mampu bersatu dalam sebuah bingkai keharmonisan. Keluarga Bubu sudah ketemu. Bungut, bungut. Mulang kolot bungut ya, Pak. Adik, kamu tadi pules ya? Bungut kakak sudah kenyang. Kamu kok dah pesu-pesu? Ambil tak kaplok bungut ini. Kamu pules ya? Kakak, jangan pamer bungut di depan adik. Adik juga sudah punya bungut. Kakak tenang ya. Kamu jangan panik. Eh, kenapa nih? No. No. Pura-pura kayak gitu. Cuma cerita. Ceritanya sing nepuk. Oh, gitu, sing nepuk, jangan deh, jangan deh. Sing nepuk. Ini kan sing ada apa? Tuh, dia hilang. Ada anus. Tidak. It's my dream, not her. Apa tuh? Murah banget. It's fine. Akhirnya suud dia madagang apa dan saham di dagang pulsa. Pulsa apa? Sel. Di Joey. Jangan pulsa. Sini. Ngomong aku pasti tepuk, ngomong. Ah, kok iya? Kalau di sini dia, ih, murah banget. Eh, nah, kéné cara. Yén ada nang ugur raga medal kalah di tengah latri. Do raga jejeh, yén ada liak kadi paling ugur, yén raga jejeh raga kagenah. Nah, sudah. Jani kéné wani anu bayu, wé. Hah? Wan saja wani bayu dadong cang uling pidan, yén ada liak ugur, jeg tunas icang. Oh, jadi tunas icang. Nah. Sekarang bayu demi kita bertiga. Ngrana sika. Nasi jopang sekejap. Sing nawang tuh ada bunyi dongkang di kolam. Wow, wah, wah. Eh, ini nih. Agus, Agus. Agus mana ya? Agus, Agus. Woi, Agus. Eh, ini udah sejauh. Ada. Oh. Aduh, orang gimana? Gila, siapa nih? Oh, dia sekarang masih jauh. Kangen ada tuh. Mangku sang mantu jebot, eh, jebot. Oh, My love. Ada. Bukan. Satu, iya. Ya. Kak Seto, lihat tangan pergino. Kalau pergino paling ngentong, jangan pakai grip. Satu, iya. Eh, cara bel di sekolah bunyinya. Jet, jing, kan. Satu, iya. Ya. Aduh. Adi ci siapa? Eh, kesian murah banget. Ci makesiab, cang makesiab lah. Udah diulang, ha? Lah. Biasa buat kita cuma. Eh, nyén sujatiné? Sujatiné déwék beliné. Ah, ya tuh. Kalau di kerjaan. Eh, nyén né? Nyén muani né, belum muani né sebenarnya. Oh. Wah, dia ngapuk itu wajah temen gini. Warah, warah, warah sira sangapa buke dateng. Saking endi punika ratu? Yan tan sida warah pamuliha, begitu pamuliha. Menawa tan urung begitu sira iki. Iki Sang Tri Datu mawarang liu sasana. Buat sipah cira. Padahal mau karpet kalau. Karpet kamu. Apa? Ini sana udah orang. Nyén, nyén. Oh, ini mau bunyi, mau bunyi. Apa? Apa? Engké dulu. Abi soleh, soleh, tenang manusia, oi. Apa mengawit itu anu tuh? Abi cai cara bodoh tenang sini. Kunci cara jelema. Hah? Itu ada putih ini. Ngaji dulu. Ini apa aku mau? Jeneng jelék, misi naran jelék, bé. Cang mau benyah, mau jadi bé jelék, kan? Jangan kasih tempo, mari kita ajak dan kita lulangkan. Eh, ini gini. Ini orang. Siapa kerang dasar nama anda? Menawa nyén ngutus di kamar. Oh, sing ada nih. Celuluk. Eh, pakai bahasa Kawi, pakai bahasa Kawi. Oh, aku si lu si si anu anu raja. Eh, malu, eh, malu. Oh, malu bahasa Kawi nih. Oh. Celuluk lebih ada sate, ya. Kalimat lain dari celuluk. Oh, apa kita wani main lapat-lapat menawa kita meruh lawan siapa iku? Sudah diapa, kan? Sing ada duit. Oh, ini ya. Masih nyalo kan bisa bahasa Kawi ya apa-apa. Ning ngaran lain. Ning ngaran lain. Salah-salah ini. Yo, jadi belajar lu. Eh, sing ini mau balik, siapa bahasa Kawi, siapa bahasa Bali? Tapi ngomong naik. Cara modal di warung, Ci. Ngomong naik, aduh, aduh. Celuluk training. Niat Yuki gitu banyak. Lagi. Uang deh. Tidak. Lihat, lihat, lihat. Eh, nyén sini. Nyén sini. Wah. Oh, sing ada lihat. Oh, lah tanah lo kok, eh. Oh, aku lah tanah lo wale baru. Bas lebihan, orin, bas lebihan. Pak Gadung Gajah, mereka kaget ke Jerman, payunya itu. Bin, bin, oyo. Nyén sini. Nih. Nyén sini. Iya. Iya. Mau megelung jasing manyiksa celuluk. Eh, nyén sujatiné. Ngudiang nih. Wah, wah. Wong sing ada lim, utusan sira walu natu. Nyaman deh. Nah, pembesan, San, betapa cang ketokina. Artis nih. Eh, eh, lu belum apa gila. Celuluk tai nyilih apa? Merangké, merangké bukit, merangké aparak lawan. Paling sobo celuluk ci. Sobo. Nyaluk kos kaki, permisi. Kulit ke selam. Cicing. Ada jauh bulu ireng, no? Nang bulu kulit ke selam. Lampian mulutmu. Eh, ini, enggak, Dek. Eh, main celudang sih, ini, ini. Ini polos jalan sini. Eh, aku anggo, Dek. Eh, celuluk dah aku anggo. Ini nih, gini. Nyek, oh, nyek, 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 nyek. Mana? Oh, tuh. Ini bensin, aduh. Guru ini kok guru. Wah, ini parade. Semua agung lihat kabeh. Bagaimana, silakan berikan sambutan, Bapak Cowok. Lihat paling lingsir, paling buo. Tinggal mencemuk. Dari gua melaporkan ada dulu, langsung naik tiga, berangkat. Buang TV. Eh, ini, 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 ngomong. Jangan salah. Oh, Nyai, sisian Walungan ini lah. Nah, udah nih, Mai. Oh, dot muka gumi cang di Kediri. Ya, boleh gini, nah. Nah. Setondian nying uang gumi di mana di Kediri aja. Nah, ada baru banyak yang kerja ini sing jajah jadi. Nah. Jadi gini, yang nyi dot selamat, melaib nyi, yang sing mati angkat nyi, sing pilih nyi. Nah. Ngomong. Ngomong. Oh, Mas. Oh, siap. Ternyata. Wah. Eh, yang mula saja nyi mesiat dot duel seken dong ngaba senjata. Hah? Nyi cang lawan. Tunduk, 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 tuk, tuk, tuk. Tunduk, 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 tuk, tuk. Tunduk. Wahai engkau orang-orang yang berkelahi. Ah, tiba seruat. Iya, dia melari. Cang oleh lahan. Cang mau siap-siap. Siap-siap. Ini mapan liu ni madan. Sisian Walungan Wirang mesti orang bangsa ni kan. Ada kematian. Iya. Oh, ada apa? Makanya.